Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóu aijjar hodin beci dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói giyí, onora hoi faro mamela hondilla gorom óiye de Middle East or mazé abar. Tóu hás gorí ore añára ekkán jinis hoi fari de, ehón Irane, Amerika, Israel házir fura duniyait honikkáre zora borabor dhorar dilla dehá no zar, bilkul. Tóu onora só, zibá hamla óiye, íbar babote ehón kahani hondilla soler hoilé, Amerikar zibá ki asé, illa defense minister asé, ítar torfóttu hoódde añára bilkul jongore, añára bilkul fight no sai. Añára bilkul fight no sai Iran loiyóre, en hoiyóre báin Amerikar ítar torfóttu hoiyé de. Hone? Defense minister hoódde añára Iran loiyóre bilkul fight no sai, Irane goré de añára saidde no. Añára jong no sai, añára fight no sai. Ziín goré, hone goré de, Irane goré de, en hoiyóre Iranor tuli di, arekkán jinis yiántu buzá giyé, fight no sai, en hoiyóre hoiyé. Tóu báin hás gorí Iranor ze parliament speaker asé, íbar torfóttu tweet gorí hoiyé de, añára Strait of Hormuz or babote noya rule ore banai, tóu e mutabek Strait of Hormuz ore solibó. Añára Dubair mazé ar dilla zin jaházor uore zin hamla goijjí, íin óilde Amerikaye ceasefire báñgi, etolla buli ceasefire Amerikaye hondilla gorí báñgi en hoilé fura duniyai ehón Iranor tuli der hosuri. Iran hoódde Amerikaye toi ze jaház asé, íinore escort goríbo de, tuáñra hoiyóre escort goríbar name zin ki asé, endilla Strait of Hormuz ore cross goríballa buli kucíc goijjé, íin óilde ceasefire báñgi, ótolla buli añára Dubair uore hamla goijjí, ar jaház ziyán asé yíanor uore hamla goijjí, en gorí hoiyé. Toi íbar torfóttu aró hoódde, añára ziín gorír íin loiyóre Amerikattu toó bout duk laibo. Kintu añára aicó cúru goijjí de, añára aró goijjum. Añára aicó cúru goijjí de, en hoiyóre hoiyé. Iran zibá parliament speaker asé, íbar torfóttu toó onora hoi faro, añí onora ek hotá hoi de, parliament speaker hoóde zibá asé, ehón fura ham íbar átor mazé, íba beci mozbutir sáte goré de yián dehá zar. Tóu báin házir ekkán jaház ziyánor uore Irane hamla goijjé, jaház yían óilde Amerikaye mane ki goríbo hoiyóre, security dibo hoiyóre, jaház yíanore di feçai dibo. Illa ma jaház yíanore hamla óiye, jaház yían hono Amerikar jaház no. Jaház yían óilde South Korear jaház. Tóu tuáñra jaház yíanore hamla óiye, Donald Trump tóu South Koreare hoódde, tui eçé ki di feça, warship di feça. South Koreare hoódde, kiyá tor jaházor uore Irane hamla goijjé, tui ship di feça. Tóu en tóu tuáñra Donald Trump e South Koreare hoiyé. Onora só report ki aiccé? Report or mazé hoódde South Korea ziyán dec asé, yíane báfer, yíane báfer Amerikar fúañti zibá Donald Trump e hoiyé de asé, illa ship ókkolore ziín ore hamla ódde asé, íinore basaibálla buliyóre Donald Trump or fúañti mane join goríyóre Strait of Hormuz or mazé jaház ókkolore basaibálla buliyóre, ki goríbálla buliyóre, toiyari goríbálla buliyóre, munmat Amerikar dhoil South Korea yó, South Korea yó ei Strait of Hormuz or dháke jaház loi lorai, mane military jaház loi aiyóre Amerikar fúañti miliyóre illa Iranor hélaf mane haz goríbálla buliyóre báfer. Aicó goijjé de no, jaház ainné de no, kessú ainné de no, báfer de. Kiyólla ziyán hamla goijjé South Korear jaház de yíanolla buliyóre. Fura duniyai Iranore tuli de, Dubair uore hamla goijjé de, íinore yó fura hoddekán dece condemn goijjé. Iranor hosúri, Irane hoódde, añárar hosúri dibar kessú nai, Irane hoódde Amerikaye ceasefire báñgi yíanor zoriya añárattú hamla gora foijjé de. En hoiyóre Iranor torfóttu sáf sáf hoiyé. Kintu ziyán hamla goijjé de jaház asé, yían South Korear jaház de yíanolla buli South Koreattú guccá uiththé. Asóle guccá uiththé de hondilla hoilé, ó Donald Trump or zoriya mamela yían óiye de, Amerikar zoriya óiye de. Amerikaye bola zoriya hoódde mane, jaház ore añára basaiyum, tottú sinta gora no foribo, jaház di feça, Strait of Hormuz ottú di feçaiye Irane hamla gorí diye. Hamla gorí motto Amerikaye South Koreare hoódde, tor jaházor uore hamla goijjé, añárar fúañti military ki gor, coordinate gor. Añárar tui military warship di feça, añárar fúañti miliyóre Iranor hélaf añára ki gorí feça, Strait of Hormuz ore jaház ókkol ki gorí feça, añára mane aza gora bai fare. Íba uggwá mane hono hotá bilkul no mone. Amerikaye gora diye. Tóu báin házir Amerikar Central Command or torfóttu ki hoiyé? Amerikar Central Command or torfóttu hoódde añárar hoódde F-35 fighter jet plane ziín asé, íin hoódde patrol gorér, mane Strait of Hormuz or uore mane ki gorér? Strait of Hormuz or uore nozor rakér. Añárar F-16 fighter jet ziín asé Amerikar, íin gorí hoiyé, ziín jaház ókkol aza gorér de asé, Íinoré ki goríbolla buli, basaibólla buli óre añárar fighter jet Strait of Hormuz or uore soler, en gorí hoiyé. Mane Strait of Hormuz or uore nozor raker. Amerikar torfóttu officially elan gorí de. Tóile to Iran hamla gorer. Tóile hana Strait of Hormuz or zere, maincór jaházore zaibolla théla goi fore. Hé? Tóile to fighter jet ura goi fore. Toi in ceasefire hélaf no niki? Iran hoódde in ceasefire hélaf in diriya. In goródde tóile hamla gorí de. Hotá buza giyé né? Amerika nize ba sobut de ceasefire hélaf haz gorér de. Iran hamla gorer. Toi házir ekkán sobse beci dhoóñr zoruri hóbor, mane ekkán no, beci dhoóñr dhoóñr asé de, beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor. Toi añí onorare yián to hokkán hoói bade ínoré hoiyí. Serial dóra hoó foribó de tóile. Toi házir Amerikar torfóttu hoódde, añára zeéñtte barricade lagaiyí de asé Strait of Hormuz or lamattú elóti cúruttu lóti e foijjonto 50án foijjonto, 51án foijjonto Iranor ziín ship ókkol asé, íinoré añára wapes gorí di en hoiyóre illa Amerikar torfóttu hoiyé. Mane Iranor zaházin tel gas loiyóre koros goríyóre ikká baár mikká neeli aitó sar íinoré aitó nodiyóre wapes durai di en hoiyóre. Toi bái házir ekkán beci dhoóñr ar beci taajjub hóbor kiyólla en hoilé bái onora sóri report or mazé fañs zon foijjonto Iranor crew member, crew member en hoilé ziín mane jaházor mazé, cargo ship or mazé accíl de manúic íba Amerikar torfóttu open fire gorónor zoriya fañs zon foijjonto Iranor cargo ship or ziín ki ókkol asé, crew member ókkol asé, illa mara giyé en hoiyóre report or mazé hoór. Inki hoilé masal tinnán sairgán jaházore seize goijjé de. E time ot Amerika open fire goijjé jaház ókkolor uore. Hotá buijjó niya? Ship ókkolor uore kiyólla fire kiyólla goijjé? Óite fare Iranor jaház ín Amerika ittí aitó hoi bade no tiya, Amerikar jaház single di bade no tiya, illa solai loi zargói, illa mane hamla goijjé. En tene fañs zon foijjonto Iranor crew member ziíne jaházore sola, tinla crew member mara giyé Amerikar open fire gorónor duara, en hoiyóre report mutabek lok fa giyé. Toi yián óilde beca beci hótornak report. Toi ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, házir ekkán yián diyan dhoóñr hóbor asé, abar añí onorare aró zoruri hóbor ziín asé. Gazzar babote ehón ziín mamela soler, manúic ókkol wacá tirisá táker, Lebanonor babote kessú hoiyí. Toi házir onora report ziyán dekór, yiánor mazé hoódde Donald Trump e, añí hoódde aiyér de sóttar mazé añí Cainat zaiyum. Cainar mazé zaiyóre zibá Xi Jinping Cainar president asé, ítar loi hoódde añí ki goijjum, mocuwara goijjum, discuss goijjum, Iranor zibá, ehón Iran loi Amerikar tension asé, íbare ki goríbolla buli hoóre, bon goríbolla buli hoóre, en hoiyóre bái en zibá ki asé, Donald Trump asé, íte nize zaibo de Cainar mazé. Hotá buza giyé né? Yá bade añára report arekkán soiya. Iranor foreign minister zibá asé, íba yó Cainar mazé zaibo. Aiyér de sóttar zaibo de no, aijja zaibo de yá. Hoñtté zaibo de? Aijja zaibo de. Iranor foreign minister zibá asé, íba aijja zaibo Cainar mazé Strait of Hormuz loi babote hotá hoibolla buli. Zoruri hotá ókkol Strait of Hormuz or babote hoibolla, kintu ere Donald Trump or tarík dóri diye, Donald Trump 14 taríkka zaibo en hoiyé sar, aiyér de sóttar 14 taríkka, mane zeno 14 taríkka Donald Trump zaibo en hoiyé sar, kintu report uán mazé aiyér de sóttar din hoiyé, yián mazé 14 taríkka dóri diye. Kintu zibá ki asé, Iran foreign minister asé, íba aijja zaibo. Hoçé? Cainar mazé Strait of Hormuz or babote ar Iran loi Amerikar ze ki ókkol soler, tension ókkol soler, ínor babote hotá hoibolla buli hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé, Iranor torfóttu aijja zaibo hoiyóre hoiyé, Iranor foreign minister or torfóttu, kintu zibá ki asé, endilla Amerika asé, Donald Trump asé, íte aiyér de sóttar zaibo hoiyóre. Toi onora bafo se, añáttu kená gori añáttu onorare hotá hoó foribó, onora noile buzi no fariba. Toi Donald Trump to dhoóñr uggwá Amerikar super power Donald Trump. Mane, eilla uggwá decór president, tomar Cainar mazé zaibo. Cainaye ki tar hotá manibo né? Donald Trump or hotá maniyóre Cainaye Iranor uore pressure banai Strait of Hormuz ore kúlibolla buli kucíc goríbo né Cainaye? Bilkúl no goríbo, mukór uore hoilé hoibo de, kintu dilor bútottu no goríbo, kiyólla no goríbo hoilé, Strait of Hormuz ziyán bon goijjé, yíanor zoriya Caina Raciattu gunári noór, Caina Raciattu gunári noór, Amerikattún, Amerikar dust dec ókkol ziín asé, Amerikar ally dec ókkol asé, Israelor ally dec ókkol asé, íinottú luksán ódde. Toi Caina hélla hoibó, íin óilde Caina loi zeto mazé Iran loi beci dust, toi Cainare zaiyóre hoódde, "Are bái re bái, yián ekkán gorí dese na, endilla mamela ekkán, yián ekkán gorí dese na," illa gorí hoódde. Hotá buzá giyé né? Ehón Amerikaye yó bútore bútore ehón hátiyar ókkol beca beci aner. Onora hoi faron né, hátiyar ókkol e ana no aner din Middle East or mazé. Iranor uore abar dhoóñr hámla gorí fare Amerika Israel miliyóre, óite fare hámla ibá Israele goríbo, Amerikaye no goríbo, fán lager. Israele goríbo hátiyar, Amerikaye hátiyar bekkín dibo, zeto dhoilla hátiyar ókkol lager, eto dhoilla hátiyar ókkol dibo. Amerikaye giyé de háille yó, endilla Kuwaitolla, Dubailla, endilla Israelolla buliyóre, gura sirif Kuwaitolla 5 billion foijjonto falla tiyar hátiyar approve gorí diye Kuwaitolla. Ín Kuwaitoré dibo de? Na, Kuwaitottú tiya bóle mane, Kuwaitot aní aribo na, estemal Amerikaye goríbo de. Estemal hone goríbo de? Hátiyar ín de Amerikaye goríbo de. Te ben endilla gorí ehón Amerikaye beca beci hátiyar ókkol Middle East or mazé alok alok decor namot hátiyar ókkol approve goijjé, beca beci hátiyar ókkol aníbo. Hátiyar ókkol approve goijjé alok alok decor namot, folana folana. Añí zedún onorare nam hoiyí, report muúntu no aiyé deri, ín bekkín report ottu hoiyé de hotá bái. Bekkín report ottu hoiyé de hotá. Te ben hazi hotá yián rúza im de na. Cainaye, Amerikaye Caina loi zaiyóre mocora goillé Donald Trump, Cainaye ki Iranore pressure banaibo naki no banaibo? Ín bilkúl no banaibo. Kiyá no banaibo? Hoilé ek lombor mazé ede Cainar honó gunári bilkúl nor. Dusára lombor mazé hon Amerikaye zai Cainare hoibo de saben, ze Amerikaye Cainar kúñc uddá di no fare. Amerikaye Cainar kúñc uddá di no fare. Toi Donald Trump mojburi, honó Cainare gar guddai dahá de no, honó Caina loi faribo de no. Amerikaye mojburi goríyore Cainare hoibo de, mani, please, yián ekká gorí dese na. Engori mojbur ói giyé de Donald Trump to Caina zaiyóre Strait of Hormuz ore kula fore dilla mojbur ói giyé de. Honó kúciye zadde no Donald Trump Cainar mazé mocora goríbolla, hotá buza giyé né. Etolla Cainaye diyan uddá no dibo Donald Trump ore, kiyólla de Donald Trump e kessú din age Cainar uore 100% tariff lagai, 50% tax lagai, 500% tax lagaibo hoi domki der, hé? Cainare borbad di felaiyum. Taiwan hoó de yián Cainar hissa no. Hotá buzó né? Taiwan hoó de yián Cainar hissa no. Taiwan hoó de yián ekkán alok dec. En hoiyóre Cainare bái hamla goríbo hoi, borbad di felaibo hoiyóre hoiyé de Donald Trump or hotár uore. E hotá hoiyé de Donald Trump ore, buzó né? E Donald Trump ore asé, iba Amerikar president Donald Trump iba are. Te bái e Donald Trump or hotá Cainaye manibo hon lande Iranor helaf bilkúl no manibo. Toi Cainar uore pressure banait fare Amerikaye, kintu Cainar uore pressure loi hon Amerikar honó ham nai. Ar fura duniyar mazé, sodiri mazé Caina, Caina Amerikattú aró bout age giyé goi, buzó né? Cainar loi ar honó ekkán ham no haçer Amerikar. Buzó né? Tolla buli ehón Cainar fot dóra forer, Cainar golat dórile, Caina ze tuáñr golat dóri fela, ehón Cainar fot dóra forer. Toi hás gorí ehón Iran mazé bout hassa ókkol ór. Ér bútore ekkán hassa óilde onora soya shopping ekkán center, shopping center mane onora sob beca beci hotornak oin dóri giyé goi, honó ki honó hamla goijjé de no. Óite fare Mossad or jasus, Israel Amerikar jasus ókkole oin dórai dile fare, óite fare honó ekkán hassar zoriya óile fare, kintu en time mazé ódde óile ekkán jinis dilor mazé, mane ekkán jinis dilor mazé bari há de ki Amerikar de Israel ham óit fare yián. Kiyólla hoilé ettór ekkán shopping mall or mazé asin beci mazé en time mazé oin dórai hoilé yián ekkán beci hotornak hotá. Buzó né? Te etolla buli bout hassa ókkol Iranor helaf ódde dahá zar. Kintu hamla nor, hamla sára hassa ókkol mani óite fare bútore bútore ailla Amerikar Israel ze jasus ókkol asé, ine has gorer de yián dahá zar Iranor helaf. Kintu Iran ítarar helaf ódde dórer, gireftar gorer, fáñsi ókkol ódde de dilla asé, onora hóbor ma hoilla, lagatar Iraniya inor helaf has gori zar dilla lok fagi. Te bái hazi añí onora hotá ziyán hoiyí yián onora so, Amerikar sobse beci dhoóñr news channel ziba ki asé, The Wall Street Journal asé, yián onora click so. Beci dhoóñr media bái Amerikar. Toi hazi hoódde Irane foila cúruttu fire goijjé de, engori hoi. Ceasefire re ki goijjé? Hótom goijjé Irane, foila cúruttu fire goijjé, mani hamla goijjé. Engori hoi, kintu Donald Trump e aicá foijjonto mani illa ki no gore. Amerikar military ziín asé, inore estemal no gore. Strait of Hormuz ore kúlibolla buli ore, engori hoór report yiánor mazé. Kintu yián sóiyi, yián to añí yó hoóir. Irane agottún fire goijjé, thík asé. Keén fire goijjé de? Mani missile fire goijjé. Jahásor hélaf, Dubair hélaf missile fire goijjé, nai mani drone fire goijjé. Kintu onorá ekkáre añáttu ekkán mesal di. Uggúa maincé tuáñre maijjé, uggúa kobá íbaré tuñí yó maijjó. Tuáñre maijjé, tále tuñí maijjó de. Ar íbaré, íba óilde foinna foinna ói giyói. Ar uggúa maincé tuáñre gali goijjé, tuñí íbaré maijjó. Tuñí íbaré ki goríba? Te bisar ola zodi hoiyá, toré to gali goijjé, tuñí yó gali kiyá no gorós, tuñí maijjós kolla, en gorí háribo no hono. Kintu yián hoi fare muke, kintu yián luwa no za. Uggúa maincé tuáñre burara gali goríbo, hé? Tui nizam mari sai tákibi, tui yó gali goille háribo na? Na. Tui to illa mamala hoille de fane. Amerikaye gali goijjé na, Irane maijjé. Irane gali no gore, Irane ki goijjé? Maijjé. Mesal onorá ekká buzí faribá de. Kiyólla hoilé Amerikaye goijjé de galali, yián maijjé, galali no goré Amerikaye. Toi yián óile hondilla hoilé Amerikaye barbar jaház ókkolore escort goríbolla hoi, Strait of Hormuz or mazé ziín jaház ókkol gólé, ín berai surai goilto goi sar. Eto Iran hoódde mamma, tui ki cúru goijjós de ceasefire or namor uore? Ceasefire uggúa asé lamba de gorá no za, hé? Engori Iran direct Dubai or uore gorí dile, jaház or uore gorí dile. Buzó niya? Endilla óiye de. Tobe házir Lebanon or babote hóbor zin hoiyum, hoir Hezbollah group or babote, Hezbollah group e operation solaiye hoir hoire noiya gori, in babote hoiyum. Tobe házir onora só report or mazé, ar sóbi só report or de no saiyo. Direct sóbi só. Israel e beca beci dhoóñr dhoóñr Lebanon or mazé hámla ókkol goré bái, civilian or elakar uore, public or uore yó, elaka ókkolor uore yó beca beci dhoóñr dhoóñr hámla goré. Onora sóiya in dóri tottaza hámla bái, beci deri nor hámla in goijjé de. Buzó né, endilla hámla ókkol Israel or torfóttu Hezbollah group or hélaf lagatar gorát asé. Tobe házir arekkán report só, ziyán mazé Hezbollah group or torfóttu hoódde añára yó Israel or hélaf noiya noiya operation ókkol solai, endilla Israel or giyar uore. Arekkán report mazé lok fa giyé, ede hodún drone asé, kamra drone. Drone endilla sair hámla gorí fare. Mani honnán manúic, honnán jaház, mani honnán tank, endilla saiyóre target gorí hámla gorí fare. Hezbollah group or torfóttu hoiyé de añára endilla saiyóre drone loiyóre target gorí hámla goijjí, en hoiyóre Hezbollah group or torfóttu hoiyé. Kintu bái Israel hámla zin asé beci andadun public ókkolor hámla gorónor duara beca beci public ókkol mara zar ar luksan ókkol ór. Tobe házir onora Gazar babote hóbor zin asé, inore hoiyum. Onora só report or mazé hoódde, endilla 200 foijjonto truck goilto der Gazar mazé, kintu 600 foijjonto golibar hotá. 600 foijjonto zoruri, 600 foijjonto truck golibar hotá, kintu 200 foijjonto truck goledde Gazar mazé. Tui nile hoçé 600, hoçé 200. 600 óilde mesala tui limited hána. 600 in ami Israele bola zuri Amerika Israele, Israele de Amerika honóttu saibo né, Falastini manúic ókkolor, Gazar manúic ókkolor fet boruk saibo né, no saibo. Yá baade tará báfi ero 600 truck óile honó ekká Falastini manúic ókkol basibo. Hé, fet boribo. En hoiré 600 truck tará nize baade approve goijjé, ehón tará 600 truck goilto no der. Approve gorí baade 200 truck goilto der. Mani mun mat fura din mile hottá óile, hottá dahai fare no, no, Gazar manúic ókkol fottí zone. Tobe endilla gorí ero Gazar mazé jaház ókkol endilla hána truck ókkol 600 zagar mazé 200 truck goilto der sirif. Tiya baade no arekkán report mazé hoiya. 200 truck to goilto der. Zin zoruri saman ókkol asé bái, in goilto no der. Onora sóiya, report arekkán mazé hoódde, zin tel hána ókkol faga de, tel añára uri tel hoó dir, badam tel hoó dir ya. E tel ókkol zin asé, in goilto no der en hoódde bái. In goilto no der zoriya háfiya goitté Gazar manúic ókkol beca beci hocto far, en hoiben report mazé hoódde. Buzó niya? Tobe endilla óile Israel to mon monca sis bis ókkol zin beci zorurot no de hodin sis asé wa. Endilla sis gola, gola, gola furai felabar, kintu zin házor jinis asé, dabai ocud asé, hé? Endilla mal samana, dabai ocud asé, hána fina, ehón Gazar manúic ókkol to zorurot deki, mani hána fina, endilla dabai ocud or saman kiyólla Israel hámla gorer, hána fina lok no far, manúic gail ókkol. Endilla gin no zoruri de, endilla gin zoruri de. Ere endilla gin goilto hom der zorurot gin. Zin zoruri no, ine dóro beci golai diyore thalai felar ere bútore. Hotá buzó né bái, endilla. Ar beci cúndor gori zar dile Israel Yahudi ókkole zaire, gura truck in ki gori fela. Endilla garittú lamai lamai siñri fela Yahudi ókkole zaire. Buzó niya? Endilla ham ókkol gore diya. Tobe házir Turkir babote ekkán hóbor, onora to fúni kúci lagibo, kintu añáttu bilkul kúci añáttu no lage, ek dhákottú, kintu arek dhákottú bilkul kúci no lage. Kiyólla hoilé bái, onora só report mazé, sirif report no, onora ekka sóbi só. Uggwá missile, ziba range mani ziba zaibo de, range. Buzó niya? 6000 kilometer foijjonto range asé ibar. Buzó niya? Edún kilometer zaibo de, edún missile uggwá, missile noiya banaiyóre, endilla launch goijjé, endilla Turkiye. Turkiye bái noiya missile. Hotornak missile nizor dece toiyari goijjé de bái, añára to nizor to banaiya kinne de no. Nizor dece nize Turkiye toiyari goijjé de 6000 kilometer dure foijjonto zaibo de endilla missile ore. Buzó niya? Te hás gori en time or mazé endilla ora hottún Israel yó endilla halot Turkir loi cúndor nai. En time mazé endilla Turkiye noiya noiya drone ókkol nizor dece nizor mazé toiyari gori banar, ar missile ókkol banar, zin zoriya Israel e beca beci endilla bútore bútore dora dile dahá zar. Kintu bái doranor honó zorur nai, Israel to dora no foribo. Endilla Arob decottún beca beci hátiyar ókkol asé ódode. Endilla Egypt ottún asé, Turkir to ki age hátiyar no accíl na? Turki beci ekká powerful dec, beci beci hátiyar age lóti asé. E missile hodún banaiye matro ki ere ki beci powerful óiye de no. Añára ekkán jinis yián buzaibolla sai de noiya nizor decot toiyari nelai faijje. Ar misail zin asé, drone ókkol zin asé, onora to hoi faro. Kintu Israel Amerikar hélaf estemal no óibo. Estemal ódde óile óito fare Iranor hélaf estemal gorit fare, óito fare Kurdish group or hélaf estemal gorit fare, óito fare alok alok Middle East or group ókkol asé, indor hélaf estemal gorit fare, Houthi group or hélaf estemal gorit fare. Israel edde Amerikar hélaf estemal no goribo Turki hátiyar. Bilkul no goitto buli already goitto. Goitto buli bout age goitto. 2 lak foijjonto Gazar manúic, Palestinor manúic mara giyé de Gazar maze, búk tiracá manúic ókkol hoctó fadde. Aijjó foijjonto ehór dua illa honókkan dece dómki diye de nái. Ki de? Honókkan Arob dec Turkiye action loiye de nái de Israelor hélaf. Honókkan action loiye de nái de. Aijja 2 bosór, 2 bosór, 3 bosóror hotá kiyólla añára hoi. Cúruttu tui gubá fúna onora. Cúruttu tui gubá fúna. Hé? Arob dec ókkolor manúic ókkolore, Arob dec ókkolore galali gorí gorí, Palestinor ókkolore galali goríle bái, Musolmanore galali gorí de Palestin, fura duniyar Musolmanore galali gorí de bái. Palestinor manúic ókkolore, Israel IDF ókkole, bura bura Yahudi ókkole galali gorer, hé? Arob decor gunore to alok gorí galali gorer. Ze Arob dece Israel Amerikar fundai gorer, e Arob decore alok gorí galali gorer de Yahudi ókkole, Israel IDF ókkole to ahole no de. Kintu ki tará lok no fán de, bidi bidi añára foijjonto dekí, eri tará no dekér né? Deké, to gairot nái, to ahole no de. Te bái, bafo boiya. Hondilla begairot óiye goi Arob decor zin government or neta ókkol asé, bacca ókkol adda asé, tará hondilla begairot óiye goi onora bafo. Buzón né? Tará to ga sam no furer de. Itarattu acóddo lagedde, Israele Amerikaye zin zulum gorer, in Folostini ókkolor uore goredde, añárar uore goredde no, in Lebanonor uore manúic ókkolor uore goredde, añárar uore no goribo, in Iranor manúic ókkolor uore goredde, musolman ókkolor uore goredde, añárar uore no goribo, hé? Óta Gazar, West Bankore, mane Folostinore kobza goredde, añárare no goribo, Lebanonore kobza goredde, añárare no goribo, Siriyare kobza goredde, añárare no goribo. En tar dase foijjonto. Kintu Arob dec ókkol inor lombor aibo bái. Arob dec ek, dui, tin, sair, fañs illa gori gori Arob dec ókkol inor lombor aibo, onora sai. Tara zilla gori sai de hal buza sar aibo diya. Tobe video bolte assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci kom ore comment ot hoiba.